Ndai lama marang htu sawng nna, Miwa mung hte Nyim mung madung hku nna gun rai htaw shalai nga ai loi je hte manmaw sa ai lam ga gyi pat ai hte mahkrai daw ai majaw, hkrunlam hkawm masha ni yak hkak nga ma ai lam chye lu ai. Ya ten hta loi je maga de na htaw sa htaw wa ai gun rai ni hpe daw hten taw ai mahkrai du hkra sha sa nna, manmaw maga na mawdaw hte kalang bai kye la rai gun rai htaw shalai ai lam hpe galaw nga ai nga nna, loi je ginra masha langai tsun ai. Gun rai htaw hkawm maga mi, n hkaw masai re, wora she hkrunlam ahkyak na hkawm ai ni gaw, ndai je kana wora dai mahkrai daw de hkra sa sa, le de na gaw dai mahkrai daw de hkra sa na de hku chye hkat ai hku rai nga ma ai. Shing na, nang de na manmaw yu na yu naw, dai Laiza hku she yu wa masai n ni di naw. Loi je de manmaw lam hku nna, Myen mung kawn, Miwa mung de N-gu, Hkainu, Langu si hte Ginhchau si ni hpe madung htaw shalai bang ai rai nna, Miwa mung kawn Myen mung de Namhpun, Bilakka, Sun Hkauna Langrung rai, Buhpun Palawng ni hpe madung htaw shalai ginlen nga ai re hpe chye lu ai. Ya ten hta ga gyi nna hten taw ai mahkrai hte lam hpe seng ang ai ni hte hkungji chan ba lam galaw ai gungmani ni kawn bai gram na matu hkyen lajang nga ma ai re lam matut tsun dan ai hpe shi saw Amun tang madun da ai.